Ha mi ysmwynio cyfeil a Gaelic cwtramach go alaba. Fa Gaelic ec ma henafar a chanio Gaelic ec ma farantan. Nuair a fa mi og, fiag ma henafar a bhríon agus a shine sa Gaelic room. Agus a nish ha mi a geari Gaelic ionsacag. Sawn a còrd an a hami agus ha bechan Gaelic acum. Ha mi a geari coffee ha an pab orm. Seo an borach no Broch. Ach, ha an borach awn an carlavai nas Mhor. Gaf mi cwrst awns a chola. Hallo, Madden Va, Fàilte Ash, Gaelic and Gaelic, Cymra Haw, Frecist. Ha mi an dòchas gyfeil sif gydail. Ha mi a cóiseach awn yn Strathyre. Wel, Strathyre gu 484. Hai gdianach agus bla yn Jew. Cymra ha yn hyd hyn. Ha e ho trang yn sio yn Jew. Charo ffisacum gyro rwy awn. Sio yn taiosta se 484 a her. O ha yn tacrasorum ha iet a coet ho blasta. Se la bria awn, ach, ha mi cho che yn ish. Ha mi ferracht yn becyn ski yn Jew. Fe mi isnaf, ha e gle ye. Gaelic ma. Tap believe agus Martian live.